potencia, rendimiento y fuerza en una sola herramienta. Presentamos la motosierra tipo Stihl MS382, diseñada para trabajos exigentes, tala de árboles, corte de madera y labores forestales. Motor de alta potencia, cortes rápidos y precisos. Diseño ergonómico para mayor comodidad. Arranque fácil y rápido. Ideal para finca, campo y trabajo profesional. Envío gratis a toda Colombia. Pago contra entrega. Entrega de 3 a 5 días hábiles. Stock limitado. Pregunta disponibilidad y realiza tu pedido hoy mismo antes de que se agoten. Escríbenos ahora y recibe atención inmediata.